daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Ja ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 346. Nagu taaskord võite hinnata audio järgi juures olevalt pildilt näha, Ragnarit ei ole meiega. Ja see tähendab ainult seda, et Pöff on jätkuvalt käimas. Ma arvan, et Ragnar tegelikult valetab. Ma olen ka jõudnud esimese Pöffi filmi ära vaadata lõpuks ometi. See oli lühifilm, kus inimesed istusid kastis. Ja, kas see oli Ragnar ja Sangarid? See oli kuus jalga. Six legs. Ma mõtlesin, et six feet. Aga jah. Igatahes lähme kommentaarid juurde, mis me siin ikka aega raiskame. Meil on taaskord ette võtta pikk e-mail. Andreselt. Tere level. Ei teagi, kust otsast nüüd siis alustada. Eks üritan vaikselt enda mõtted kirja panna. Alustaks siis sellest, et mida see Rockstar teinud on. Saan aru, et tegemist ei olnud nüüd samade arendajatagi, kes tegid GTA 5, aga sellegi poolest, kuidas nad said sellise jama välja lasta. Täielik pettumus. Isegi kui nad teevad selle kõik korda, siis tekib ikkagi küsimus, et nii suur väljastaja ja kes siieni suutnud peaaegu kõige populaarsemaid mängida, tulevad sellise jamaga avalikus ette. Tahaks loota, et nad õppisid sellest ehk sama viga ei kordu tulevikus GTA 6-ega. Loodan, et teevad ka selle jama korda ja saab ka seda tulevikus ikkagi mängida, aga hetkel küll jääks pigem ooteresiimi. See tuletab meelde, et eelmisel nädalal või üle eelmisel nädalal jäi üks uudis jagamata, kus kui ma õigesti mäletan, ma ei tea ka, ma kõrdi need päevad ja nädalad on nii sassis. On küll. Aga uudis seisins siis sellest, et väidetavalt on GTA 6 arendus nii-öelda development hellis. Aha, et ja õige, pekkis. Kes see käis küll jah läbi. Mm-hmm. Üleüldiselt või saatest? Üleüldiselt okay. Saatest läbi ei käinud. Jah, ja, et peale seda üks nii-öelda murdepunkt oli see, kui Dan Houser läks ära Rockstarist ja siis on seda nagu nii-öelda solgutatud seda. Eks siis äkki solgutavad Activisioni juhti sinna. Ei tea, mis sellega edasi saab. Igades, jätkame meiliga. Õnneks olemas endiselt Forza, mis on ikka pagana iluse hea mäng. Mida rohkem seda mängida, seda rohkem hakkab ta meeldima. Aga kaheks on hakanud ka sellel teosel silma mingid absurdsed vead. Ei saagi nüüd aru, kas tõesti on enamus mängutootjad läinud seda teed, et tehakse mingi asi valmis, vaadatakse, et töötab ja siis antakse välja ja hiljem hakkame parandama. Õnneks küll Forza puhul pole veel mingid väga suuri vigu märganud peale osad visuaalsete probleemide ja serveriga seonduvaid. Nimelt vahest võidusõidu ajal teised sõitsed jäävad seisma stardis või sootuks pole näha neid võistluse ajal ja sama probleem on ka niisama ringi sõites kaardil koos sõbraga. Loodan, et ikka saavad selle vea ka parandatud. Muidu hea mäng ja leian, et iga ühele, kellele vähegi automängud huvi pakuvad, peaks seda proovima. Tõsi, siuksed probleemid on tõesti vägagi reaalsed. Meie enda YouTube kanalil on kaks pikka striimi, kus näiteid selle kohta, kus Andri ja Sander ja Siim Artur sõidavad. No isegi, ma ei tea, kas ma eelmises saates rääksin seda, aga oli ju samamoodi mingi sõit oli, mis oli see, et kes esimesena 100 punkti kokku kogub, see on võitja. Mul kiskus see kuskil 6 ringi peale ja siis kui 5 ringi läbi oli, siis 6. ringil lihtsalt tõmmati auto kiirus täiesti alla 90 km/h peale ja rohkem ma sealt üles ei saanud. Proovisin ka teist autodega, täpselt sama probleem. Tootjad panid kohe piired peale. Jah, et täpselt siuke tunne ei, et mängule ei meeldi, et ma võidan. See tundub mingi siuke ulmeline teema raisk. Jah. Aga ma... mis sa teed? Selles suhtes, et ütlema ausalt, et mingis mõttes Forzal on veits andeks antav see, kuna tegemist on väga suure mänguga. Et nagu tõsiselt väga suure mänguga, et seal nagu neid vigu jah, võib nagu päris palju ette tulla. Aga üldist ma Andresega olen nõus, et väga paljud ettevõtted lähevadki seda teed, et
Mm-hmm. Et mäng välja ja siis... Töötab ja siis vaatame pärast edasi, kas viitsime ja kuidas viitsime patchida. No jah, see on muidugi see teema, et me oleme sellel nii-öelda games as a service ajastul, et siis on nagu selline ettekäänne olemas. Mm-hmm. Ja see on ju täpselt sama põhjus, miks Halo Infinite multiplayer lasti välja nii-öelda beta tähe. Ja et tegelikult siin saab veel asju teha küll. Aga selles suhtes see on nagu kuidagi totralt muutunud normaalsuseks. Mul isiklikult see ei meeldi. Et suured tegijad on selle early access mudeli nii-öelda üle võtnud ja selle enda käejärgi ümber vorpinud. No ütleme niimoodi, et noh, Cyberpunki näitel see iid vana peksukott, et põhimõtteliselt sa ostad täise hinnaga 70€ mängu, eks sa olenemata bugidest mängid selle enam vähem läbi, aga nagu üldtõenäosus on see, et sa selle mängune nii tagasi ei tule. Mm-hmm. Et siis, kui ta juba lõpuks mängukõlbulik on, sa ei mängi enam seda mängu, sa ei viitsi lihtsalt. Mina küll tahan seda proovida, siis kui ei, tuleb loomulikult next selles, genile. No see, kuule, see oli nii perse see mäng, et selles suhtes seda peab uuesti mängima. Mm-hmm. Pooled asjad ei tegemata seal. Aga jah. Läheme meiliga edasi. Mm-hmm. Aga nüüd tahaks natuke jagada enda kogemust Call of Duty otsusega karistada häkkereid mängukeeluga ka teistel nende poolt tehtud mängudel. Olen igati poolt, et selline otsus vastu võeti. Olen ka ise kunagi enda lolluses saanud tunda sellist karistamisviisi. Nimelt sama asja kasutab juba aastaid arendaja Bohemia Interactive. Kunagi sai Arma kahes kakeldud ühe häkkeriga, kes oli ilmselgelt paremini kursis, kuidas ja mis häkki kasutada nii, et BattleEye seda ära ei tunneks. Igal juhul viskas üles jama ja mõtlesin, et panen ka siis mõne abi peal, aga sama meelt polnud minuga BattleEye, kes siis mind ära pännis. Okei, selge, sain oma pitsad kätte ja lähen eluga edasi. Aga kui tund aega hiljem avastasin, et mängukeelu sai ka Arma 3 ja DC, siis küll oli pettumus suht suur ja siis siin just enda suhtes. Ausalt öeldes polnud tore osta kolm uut mängu eriti veel ajal, kus ise raha ei teeninud. Nii et minu puhul toimis see süsteem hästi. Peale seda kadus igasugune huvi midagi sellist teha mängudes. No võt siis. Mm-hmm. Tõsi ja ei tasu cheatida onlineis eriti. Jah, vanasti oli cheatimise osast rääkides Diablo 2. Vanas Diablo 2 oli see, et tahtsid map hacki kasutada. No lihtsalt, et kaart oleks avatud. Mm-hmm. Siis väga tihti ei võis ikka Blizzardilt bänni saada. Esimese korra said nii-öelda hoiatuse. Nädal aega oli sinu konto lukkus ja pärast seda oli sinu CD-gi bännit ära, nii et pidid uue mängu ostma. Mm. Minu lemmik olukorrad cheatimisega on siis, kui saad vaadata neid videoid, kus mingid suvastriimerid jäävad vahele sellega, et nad mingi laivis panevad endale häkke peale ja siis, mm-hmm. oi, mis siin juhtus? Kes tegi minu mänguga niimoodi? No isegi ju mingi e-spordi võistlus oli, kus mingi tüüp ju hakkas seal tagusi, mina ei ole midagi. Ja, vennad tulid vaatama, ei, ärge vaadake. Jätkame meiliga. Jah. Eks üks siit jutt tuli, aga loodan, et äkki mõnigi mängija, kes kasutab ebausaid võtteid ja kuulab teie saadeid, õpib minu vigadest ja ehk on tulevikus ausam mängija. Ning olge mikka ausad ka enda vastu, palju parema tunde tekitab võit, mis on ausal teel saadud. Nii et oleme siis enda vastu ausad ja austame teisi mängijaid. Mm-hmm. See on väga hea mõte. On küll. Tekkis ka üks tehnilisem küsimus, nimelt teie kui konsooli mängijad juba aastaid, tahaks teie arvamust teada, kas Xbox One ja Series X pultidel on ka mingi vahe mängimisel, aga just silmas pidades arvut peal seda kasutades. Ise siiani kasutanud Xbox One'i pulti, aga äkki olen millestki heast ilma jäänud. Lõpetuseks ikka tugevat tervist, Andres. Võib ainult öelda nii palju, mis erinev on D-pad ja siis puldi nagu see käes istumise tunne veidi on teise. Mm-hmm. Aga muidu nagu funksionaalsuselt vahet, jah. Jah, et üldiselt millestki nagu väga ilma ei jää. Nagu tekstuur käel on hästi pisut teine. Just. No ta ongi vist see, et isegi mõõtmed on mingi millimeeter väiksema. Mm-hmm. Aga üldiselt ei. Ja et ei ole siin sellest asja, et PS4 versus PS5 pult. Jah, see on ikka marginaalne vahe. Mm-hmm. Et kui sa mõtled, et kas osta uut pulti või mitte, siis kui see One'i pult töötab kenasti, siis ei. Mm-hmm. Või kui sul kõik teised seadmed on USB-C peal, siis võib-olla. Kui ei ole vaja, mm-hmm. siis ei ole nagu vahet. Ei ole vaja nagu vahetada välja seda. Jah, ei tasu kohe 70€ tulda mm-hmm. loopida. Aga kui juba läheb nii-öelda uue ostmiseks, siis juba võib. Mm-hmm. Nii, võta sa need ülejäänud kommentaarid. Võtta.
mul läheb veits aega siis. Ja ma arvan, et see on jumala okei. Okay. Siin on neid paar lühikest. Head lühikesed. Head, see, head sutsakad. All on logopeedi juures vol. 3. Toon pudeli korgiga seda ammaste vahele panna. Ja. See on nagu see Crazy Crazy Ride, vaat, kus sa lähed, räägid hästi ja siis pärast on... Ma mäletan, et mul isegi topiti mingi traatkork või mingi asi. Mida fucki? Kuhugi keele alla siis ei räägi, mis ma lihtsalt siuke. See tundub nagu mingi siuke nõukaaegne tehnika. No põhimõtteliselt küll, jah. Ja, et veel mingi, ma ei tea... Lobotoomia. Ja. Tuleb ora lihtsalt... ninas sisse. Nii. Noh, kas saad nüüd rääkida? Just. Ma vaatan, kas ma õige doki avasin. Nii kaua. Tanel Täpsi oli see üks, kes vist kommenteeris. Ütlen midagi. Sind juba algustab pärast. Keegi ei ole veel avastanud seda vist. Kahju. Nii, palun. Oli Tanel Täpsi. Tanel Täpsi, jah. Hei, hei, pean ära mainima, et väga mahe kuulata teid tööl olles, aga tegelikult tahtsin mainida, et Forza Horizon 5 näeb ka Xbox One X-i peal meeletult ilus välja. Koos peegelduste ja juttudega, see muidugi, oota, jälle ekraan läks lukku, nii kuhu main. See muidugi. See, oota, ja, see muidugi pühapäeva mängi arvamus edu teile. Aitäh. Aitäh, ütleks selle peale seda, et ka One S-i peal näeb see mängu väga ilus välja, või noh, see isegi selle musta kasti peal, mis ta oli, lihtsalt One. Ja lihtsalt One, jah. Kõik iga Xboxi peal. Iga Xboxi peal, ja. Just. Aga selles suhtes ma ütlen, et väga hästi see töö. Kas sa seda ei kasutavad, et sa hoiad nagu sõrme ekraani pealis aegajalt nagu nii-öelda scrollid? Ma tavaliselt teen niimoodi, et hoian nagu seal peal. Minu telefoni see koti, tal on nagu see kindel aeg, mis tal ekraan. Vata, hell. Jah. Mis kuridi telefon see on? See on Google telefon. Okay. Siis 309 alla oli ja... Raks poiss jätnud kommentaari. Päris kauges aega. Jah, see on ikka väga kauge. Huvitav palju seda Division 2 Eestis mängitakse PlayStationil. Ei oska öelda. Mm-hmm. Ei mängi selle peal. See on tõesti, aga ma arvan, et kindlasti leidub need inimesi. Jah, tegemist on Ubisofti mänguga, ta saab minu teata siia nii mingit update. Mm-hmm. Et ma usun, et palju. Jah, piisalt palju. Ja siis Discordi Lassi oli jätnud sulle küsimuse. Mm-hmm. Laps küsis, miks onul nii kole must arvuti on? Stein on küsimärgid. Kus juures ma ei tea, ma arvan, et see on mu seljakotti tasku, mis teeb seda selliseks. Ma eelmisel arvutel läks ka peale nagu seda seljakotti kasutama hakata siukseks. Mm-hmm. Aga see ei ole nagu mingi siuke... See ei ole mustus, vaid see on lihtsalt see värv on. Ja see värv jääb sinna kuidagi peale. Et aga nagu, kui nühkida, siis ka praegu. Aga me ei viitsi selles mõttes, et see... See on tööarvuti, see ei ole sinu isiklik arvuti. Jah, see, kas ta on puhas või mitte, ei muuda minu töökust. See ei kõiguta kaalukauss ühele või teisele poole. Just. Mm-hmm. Ja siis Lassi jätis veel kommentaari, et tal on üks väike mäng meile saate lõppu, mis ja. Siis on vaba mikri on. Mida me teeme saate lõpus. Just. Selge. Aitäh kõikidele kommentaaride eest. Jätke neid igale poole, nagu ikka. podcast@level1.ee, Facebooki, Discordi ja... Ilmaste saadete alla. YouTube'i. Ka jätkuvalt eelmiste saadete alla. Eelmiste saadete alla. Ja muidugi ka Õhtulehe kommentaari, mis sa võib neid jätta, kus nagu me eelmine kord juba tõdesime, ei ole seda pikka aega tehtud. Mm-hmm. Aga ehk varsti. Tegelikult ärge tehke. Mm-hmm. Nagu ei taha neid siuksid lambi kommentaare ka, et sul ei ole mitte midagi öelda, aga sa ikka ütled. Mm-hmm. Nii on. Verbaalne mõlapidamatus on selle asja nii. Ei, sorry, see ei ole verbaalne, see on teksti kujul. Mm-hmm. Ma ei tea, kuidas see siis oleks. Kirjalik, jah. Ja ma mõtlesin, et äkki midagi ilusamat sõna. Oi, jesus. Fancy sõna, siuke.
Aga ei, okei. Mängud. Räägime mängudest. Videomängud on toredad asjad. Nad on lausa nii toredad, et me oleme nendele podcasti pühendanud. Aega ja podcasti teinud sellest. Alustame uute asjadega ja üheks kõige värskemaks teemaks on Pokemon Brilliant Diamond. Ja mis see kõige teine versioon oli? Pokemon... Mingi Brilliant Sapphire? Ei, Shining Pearl. Shining Pearl. Sapphire oli enne. Vist. See oli... Sorry, aga neid mänge on lihtsalt nii palju, et ja, ei suuda... Ruby and Sapphire olid koos. Need olid, mis on tõelt mingi kurdi fucking Alpha ja Omega mingi... Alpha, ja. Ruby ja Omega ja. Sapphire äkki või? Olid need remasterid. Igatahes. Pokemon Brilliant Diamond on siis nüüd see kõige värskem remaster ja see väga ei meeldi mulle. Mm-hmm. Point ei ole selles, et see nagu mängitavus oleks halb. Mäng, väga. Mäng on, ta on nagu kõige klassikalisem Pokemon üldse, tal on muidugi võrreldes nende teiste Switchi Pokemonidega on tal kõige vähem selliseid modernseid uuendusid, seal on see kõrredi Share XP, ma ei tea, mis ajas see muidugi on olnud selles seeris, ma olen nagu nii palju mänginud seda vahepeal, aga siis muu on täpselt sama, lihtsalt uue visuaalse stiiliga. Ja kõige suurem probleem selle mängu juures ongi see, et mulle see visuaalne stiil absoluutselt ei meeldi. Mm-hmm. Nagu suhteliselt lause jälestan seda. See on mingi selline chibi. Vennad on nagu sellised kokku surutud mingid inimeselaadsed olendid ja Pokemonilaadsed olendid. Mm-hmm. Ja siis see kuidagi värvid on paigast ära ja kõik on nii kahvatu ja siis kõikide iga elementi ümber on see nii-öelda kuridi holoefekt. Okei, okay. Võtta ei oska kaasa rääkida, sellest suhtes mina olen ainult trailerit näinud, tundus juke täiesti tavaline Pokemoni visuaalne stiil, lihtsalt uues-kuues. Et sellest suhtes mulle otseselt Pokemonid puhul ei ole mitte kunagi meeldinud see, et sa oled nagu mingi väike chibi jooksed seal ringi ja siis... No Gameboy peal oli see jumal okei. No Gameboy peal jah, aga edaspidi nagu... Jaa... No GBA ka, no kõik on nagu sama vitsaga löödud. Ja, seal nagu see töötab sellepärast, no, et see on nagu see masin peale, ja siis see on disainitud sellisena. Üle viskama. Aga seal nagu nii ei olnud enam. No veits oli ikka. Need olid ikka kuidagi viisakamad, mõtleks. Ma võtan kurja järgi ka piltide pealt. Aga jah, siin minu jaoks üldse ei tööta. Ja see on see, mis hoiab mind tagasi. Tõenäoliselt ma seda kunagi läbi ei mängi. Mõtlen tõenäoliselt, sest ma ei hakka lubatuse andma, mine sa tea. Aga ma panin selle alla, ma ei tea, mingi 3 tundi ja mõtlesin seal paar regiooni läbi ja püüdsin Pokemone ja siis tuli meelde, et kõige tüütum on see, kui sa oled kuskil koopas ja iga 5 sekundi tagant võibolla vahel isegi tihemini tuleb mingi random encounter, sest need on siin mängus olemas. Neid ei saa vältida. Väljaretud siis, kui sa kasutad seda, mis on repel, ja, mis kestab mingi marginaalselt vähe, mis on nagu what the fuck moment oli, kui ma esimest korda olin kuskil koopas, panin selle repelli peale ja siis tegin mingi ühe pisikese jalutuskäigu ümber kivi ja siis oli, okei, see on nüüd lõppenud. Ja siis mõtlesin, mida fucki. Aga jah, et pigem kui mängida Switchi peal Pokemone, siis Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee või siis Pokemon Sword and Shield, mõlemad on sellised tunduvalt ägedama visuaalse stiiliga. Mõlemis on võimalik maailmas näha Pokemone, et sa ei pea kuridi kartma seda, et jooksed kellelegi otse, siis suurem osa mingist ma ei tea, mingi kuridi 20 meetrisest koopa tunnelist oled sa lihtsalt sellega hõivatud, et mingid kuridi subatid ja geotüüdid hüppavad sulle pidevalt näkku ja siis see fucking animatsioon, mis iga selle kuridi Pokemoni encounter alguses on, et see kordub ja seda ei saa kiiremaks ka muuta ja sa ei saa settingutes, sa ei saa muuta mängu seda heledust, tumedust ja mingi siuksed asja. Küll aga sul on mingi 16 erinevat raami selle dialoogi akna jaoks. Miks? Ma ei tea. See on nõme, aga ma veidi usun, et mulle ilmselt meeldib see Brilliant Diamond. Või Shining Pearl. Ja, meeldib võibolla rohkem kui Sword and Shield.
sest millegi pärast mulle Sword and Shield nagu üldse ei meeldinud. Ma läksin korraks tagasi Sword and Shieldi juurde, mul mäleta, et mul jäi see need DLC-d vist mõlemad pooleli. Ma ei ole kindel, äkki ma esimese tegin läbi. Isn't teine jäi kohe kindlasti pooleli. Ah, jah, sa tegid ju tavamängu läbi. Ja siis ma läksin tagasi ja saastasin, et seal oli veel jupp tegemata ja see oli nagu hea. Et selles osas see nagu mulle tegelikult meeldis, ta ei olnud mingi eriti uuenduslik aga nagu ta suutis ära peta kõiki nende areeni võitluste ja värkidega. Ja see nii-öelda third person action kaamera nurk, vaata, et sa saad ise enda tegelast juhtida ja vaadata teda kuidas tahes, et see oli nagu ka tore. Aga mind vist häiris seal kõige rohkem see, et seal ei olnud ju Pokemonidel, ei olnud liikumisanimatsioone. Ja seal olid nagu suhteliselt puised ja kus lihtsalt keeras seda mudelit ja siis nagu natukene liigutas jalgu. Et see on tõesti nagu veidike selline pettumust valmistav. Ja kui see sulle valmistas pettumuse, siis valmistab Brilliant Diamond ka pettumuse. Sest seal ei ole absoluutselt mitte midagi vaadata. No, eks näis, mis seal saab. Ma isegi vahepeal nagu mõtsen, et ta võiks selle mul oli vist Shield versioon. Et võiks selle isegi mingi hetk nagu läbi teha, et neid lisasid ma kindlasti ei viitsiks, aga tavamängu võiks kunagi äkki lõpuni nühkida. Või not. Kuigi noh, see lõppkokkuvõttes on another Pokemon game. Seda küll, jah. See siin on see nagu kõige esile tükkivam asi vist või kõige esile tükkivam tõdemus, et jah, et see ei ole absoluutselt mitte midagi uut ja natukene, kui nagu varasemalt ma olin nagu selles sellisel seisukohal, et võibolla ei oleks ikkagi mõtet nagu Pokemon kompaniid süüdistada selles, et nad on laisad, siis siin nagu tundub küll, et see on rohkem nagu selline jah, nagu nii ostetakse, et see on kõige meie üks kõige lukratiivsematest frantsiisidest kogu maailma eksistentsis, et miks peaks vaeva nägema. Et siin, ma ei tea, ma oleks tahtnud midagi muud ja midagi paremat, aga ta ei ole nagu halb mäng, kui sulle meeldud Pokemoni mängud, kui sulle meeldud nagu klassikaline Pokemoni feel, no, siis on okei. Okay. Üldiselt ei saa jah nendega nagu väga mööda minna. Kusjuures samas mäletan seda, et kui Let's Go Pikachu ja Eevee tulid, siis mulle algul nagu tundus see, et see vaata, seal oli ju see, et sa said osta endale selle pallikujulise puldi, ja siis seda loopid on nii-öelda telekas, et püüda neid Pokemon. Et algul see nagu tundus nõme, et mulle meeldis see just võitlussüsteem, aga samas nüüd ma olen nagu nii ära harjunud sellega, et mulle see vastupidina on see nii-öelda võitlussüsteem seal võibolla ei paku nii pinget enam. Et see püüdmine oli siuke tore, et sa tuijad ringi, püüad selle Pokemoni ära ja lähed edasi. Ja näed, et neid Pokemone ka, et ei tule random encounter sisse. Jaa, see on nii tüütu. Oi, Blin, kuidas mulle ei meelda. Aga see on mingi vanade Japani rollikate teema on see. Ma ei saa siia aru, miks nagu siuke asja üldse tehti, et kas oli tõesti nii raske siis tekitada seda nii-öelda visuaalselt siis neid vaenlaseid. No kunagi kindlasti. No jah, mingi Nessi ajal kindlasti või Eestnes. Aga nagu nüüd on aeg edasi liikuda. Me elame ikkagi 21. sajandil, come on! Täpselt. Meil on vaja näha Pokemone. Just. Rääkides veel natukene värskematest elamustest, siis eile öösel mängisin sellist asja nagu Inscription. Proovisin Steamis demo, tähendab täpsemalt. Ma ei ole seda veel ostnud, võibolla teen seda kunagi tulevikus. See on selline Devolver Digitali poolt välja antud indikas, seob kokku kaardimängu või noh, nagu techbuilderi ja siis kohati ka sellise escape roomi fiili. Okay. Et sa oled mingi tüüp mingis onnis, onn on nagu väljas, noh, uks on lukus, siis onnis on mingi, su vastas on mingi varjudes mingid silmad, aala mingi teemon, ja sa hakkad kaarte mängima. Ja siis see on raske kirjeldada. See on mingi, sul on mingi
mõlemal on mingid kaartid, sa saad panna kaarte lauale ja siis rünnata enda vastast ja kaista ennast vastase rünnakute eest ja sul on mingid erinevad viisid, kuidas kaarte mängida, sa saad offerdada enda kaart, et teisi tugevamaid kaarte lauale panna, siis seda, kes võidab, seda mõõdetakse kaalu peal, sest igakord, kui sa vastasele tämmi teed, siis nagu ma aru, ma ei päris täpselt aru ei saanud, mis sinna kaalu peal läheb, mingid kullatükid või hambad. Ma ei ole veel päris täpselt aru saanud, sest ma tean, et seal on üks abivahend, seal on nagu üks abivahend on see, et sul on tangid, millega saad ühe hamba välja tõmmata endel ja siis saad selle vastase kaalu kausi peale panna. Kõlab huvitavalt. Jah. No see on jälle selles suhtes, et Devolveri puhul sa suht tead alati, et sa saad mingi väga omanäolise kogemuse jälle. Mm-hmm. Ja siis seal mingid osad kaardid räägivad sinuga ja siis ma jõudsin, tema lõpus on mingi bossi kaklus, kus ma sain nagu mingi paar korda surma vist. Lõpus ikkagi andsin molli talle. Aga jah, et seal on igasugused erinevaid süsteeme. Mm-hmm. Mida on lihtsam kogeda, kui nendest, kui seda seletada ja nendest aru saada, kui keegi seletab seda selle. Eks ma ilmselt proovin selle demo siis pärast saadet ära. Tal on selline, ta näeb visuaalselt välja ka selline Devolveri mäng, et tal on nagu veits selline noisi, selline retrofiil, aga 3D, jah. Nagu PlayStation ühe mäng. Wait, see first person PlayStation ühe mäng. Ja. Siis peab proovima. Ja aga tal on nagu selline hästi äge atmosfäär, et ta nagu selline õudusmäng peemodele. Ehk siis Sten approved õudusmäng. Ja, definitely. Jaa. Ja siis see... Ja enne veel, kui me nagu läheme sellele ühisele rajale, siis ma olen veel rohkem edasi mänginud Battlefield 2042. See ka veel, jah. Jaa. Olen õigemini mänginud kahte multiplayerit, multiplayer FPS-i ja Battlefield 2042 on see kehvem neist ilmselgelt. Mõtlesin, et ma annan igaks juhuks sellele mängule veel nagu võimalusi, aga no kohe kuidagi ei tule see, et jooksed seal ringi tükk aega ja siis saad kuuli ja siis alustad kogu seda asja otsast peale. Hakkad uuesti jooksma ja see on ikka nii kuidagi nukker ja ma olen nagu nõus sellega, mis meil nagu Discordis ka välja toodi, et see mingite tegelaste klassid ja mingid, see on nagu jurasüsteem. See oli nagu minu puhul esimene küsimus, miks? Jah, ja see on hea küsimus. Mis eriti nõme on selle puhul, on see, et või nagu kogu selle mängu puhul on halvasti tehtud see, et menüüd on sitaks segased. Ma ei saa mitte midagi aru. Ma login sinna mängu sisse, ma vaatan, et ekraanil on mingi tüüp, ma eeldan, et see on nagu minu karakter ja siis ma kuredi iga jumala kord hakkan kuredi erinevaid nuppe lihtsalt läbi käima, et saada teada, millisest menüüst ma kuredi saan enda tegelast vahetada. Ja siis, kui ma jõuan sinna nagu tegelaste sinna nii-öelda sellisele ekraanile, kus võiks olla nagu tegelaste vahetamine, siis seal ei ole ka nagu mingi 100%-iselt aru saadav, et jah, et ma vahetan tegelast, mitte et ma ei uuri mingit kuredi, mis statsid tal on või mis kuredi loadout tal on. Ja. Ja see on nagu nii tüütu, see on nagu nii veider, see on nii aru saamatu. Jah, ma selles osas ei oska sinuga nagu vaielda, aga sest see siis kui beta oli, siis nagu kuidagi siuke autopiloodi peal sai need asjad tehtud. Aga jah, see, ma ei tea, klassisüsteem, et milleks sa teed üldse siis meedikut, triikonit, assaulti ja engineeri, kui sul mängu lõpuks on ikkagi see, et sa saad engineer olla, kellel on meediku pakk ja võib-olla midagi veel, või siis sa oled meedik, kes jookseb mingi raketeitega ringi ja nagu milleks. Mis see nagu paremaks teeb või... Teil oli kõredi töötav süsteem. Miks nagu seda rikkuda? Jah,
ja selles suhtes, et nagu see keskkond või see ka üldse ei toimi seal. Ma ei tea, kuidas selles trialis on, aga betas oli see ainult üks kaart ja see oli fucking igav kaart. Mm-hmm. No trialis saad ikka ära vähem kõike proovida. Ma olen mingi pilvelõhkujate vahel seal mütanud, mm-hmm. ma olen seal beta kaartil pelanud võibolla. Mm-hmm. Ja siis ma olen teinud neid Battlefield portali asju, okay. kus saab nagu neid vanemaid mänge testida. Ja see on nagu kuidagi lõbusam, mm-hmm. Sest noh, need on kuidagi streamlainitumad kogemused, kuigi eks see feel on, pole ju ka päris sama. Mm-hmm. Aga jah, ja see, et sul ei ole scoreboardi, on ka mingi väga veider asi, et lihtsalt ma ei tea, mille nimel sa võitad. Et sa ei saa mingit rahuldust isegi sellest. Kindlalt. Ma ei ole leidnud küll. Ma iga ainuke asi, mis nad näitab. Küll oli scoreboard. Oli või? What the fuck, kus sa kuri ära peetud? See oli mingi teise nupualt minu mõttes. Jopp, Antonio. Aa, see oli niimoodi, et sa ei saanud vist isegi seda, no vanasti oli see, mis iganes Xboxi pulkil mm-hmm. see vasakpoolne menü või... See kuri topeltaken. Jah, topeltaken. Selle nupuga minu mõttes sa ei vaadata, aga nüüd on minu mõttes see, et sa pead minema sinna nii-öelda põhimenüüsse ja siis sealt võtma eraldi... Ja see oli mingi hästi siuke debiilne süsteem. See on nagu disaini errorid on jaburad. See oli jah, mingi hästi siuke debiilne süsteem, mis mulle üldse ei meeldinud. Siis põhimõtteliselt sa selle asemel, et nagu teha üks nupuvajutus, sa pead vist tegema 4 või 5 nupuvajutust. Mm-hmm. Ma ei saa aru, ja sa võiksid nagu kogu selle tabeli lihtsalt lõpus defaultina üles ka visata. Mida ma vaatan sellest kuradi winning squadist? Ei. Ma näen seda, et kuredi, kes on kõige parem squad mängus mm-hmm. ja siis ta näitab mulle minu squad, et mitmes mina olin ja siis mis on iga ühe kuredi mingid parimad asjad, mis nad tegid, et ala kuredi sai 2 grenade kill. See on kuidagi... mõtetu. Mõtetu rämps, jah. Antke lihtsalt klassikaline Battlefield. No õnneks on Battlefield 5 veel täiesti eksisteeriv asi ja see on täitsa hea mängi. Mul on hea selline tunne, et peaks seda võibolla uuesti proovima. Jah, mina soovitaks. Peale 2042 on see võibolla selline värske sõõmõhku. No ta on selles suhtes, ta on ikkagi nagu ka samamoodi suurte ja pikkade mängulaadidega, aga ta on nagu toredam. Mm. Kui aga rääkida reaalselt headest multiplayeritest, siis holy fuck Halo Infinite on, tore, on tore ikka päris hea. Aga mm-hmm. samas ma saan aru, et ma ei ole üldse Halo multiplayeri mänge. See, selles suhtes ongi see, et ma siia maani, ma ei saa lihtsalt aru, kuidas see kilbi maha võtmise teema seal käib. Et aegaalt on see, et assault rifle'iga võetakse nagu ühe laksuga maha, kuigi ma just olen mängus pooninud. Mm-hmm. Ja siis teine kord, kui mina kogu salve vennale sisse kütan, siis nagu ei ole mitte midagi. Mm-hmm. Ja näki ka seal peidetud see, et kuulid lendavad mööda. See on tõenäoliselt mingi kasutajärr. Ei tea. Ma ei tea. Juhu, siis lihtsalt ei lähe pihta alati. Ei, selles suhtes, et nagu püstoliga samas on jälle totralt tihtne neid kõiki maha võtta, aga noh, püstolil on lihtsalt vähe kuule. Mm, see on klassikaline mm-hmm. klassikaline Halo, kus sa selle püstoliga lammutad lihtsalt. Mm-hmm. Aga muidu ta on jah, siuke vahelduse mõttes on ta tore, et ta töötab nagu värskendavalt minu ajaks mm-hmm. mingi Call of Duty, Battlefieldi, whatnot online shooteri asemel, et ta on tore. Jah, tal on hästi palju suksid lihtsalt plusse, esiteks see on tasuta, mm-hmm. Tunnetus on väga hea, mm-hmm. näeb kena välja ja siis kui, okei, okay, capture the flag imeb. See võib kotte lapata, see on ametlikult võib lihtsalt kotte lapata, see on nii loll. Halb mängulaad, sest me ei oska. Plus tiimikaaslased on ka debiilikud. Ei, seal ei ole selles suhtes mitte midagi osata, et minu jaoks on nagu capture the flag kogu aeg see on, et sa lähed vastase sinna, võtad lipu ära, tood oma piirile, mm-hmm. aga seal sul peab oma lip samal ajal alles olema, mm-hmm. siis sa saad selle paigata, aga mängi ütte ka sulle seda,
sa pead nagu seda, ma ei tea, võib-olla teistes Halo multiplayerites on kogu aeg nii end. Muidugi see ka, et noh, see on selline it's a beta, aga võiks olla võimalik valida mängulaada, mida sa tahad mängida korralikult, lihtsalt. Saad, jah. Me jätkuvalt ei ole leidnud seda. Kõik asjad on lihtsalt kuskilt, kui see on seal, siis see ei ole arusaadavalt tehtud menüüdes. See selles mõttes ei ole, jah, seal on quick play, mis seal all on. Ja mingi potpaske. Üks nendest alumistest valikutest oli see, kus sa saad valida mängula. Jah, ühe korra ma proovisin seda ja siis ma pandi lihtsalt üksinda tühjale kaardile. Nii et fix your shit, tehke asjad arusaadavaks. Aga samas on hea tunne mängida oodpooli, mis on nagu siukse nii ja naa. Algul oli veidi segadust tekitav, aga siis kui sa saad aru, et sa saad selle palliga nagu reaalselt ühe laksuga vastaseid maha võtta, siis on oi, plinn, ma sain mingi ühes mängus mingi 4-5 killi lihtsalt järjest niimoodi. Sa lahmesid. See oli hea, see oli hea mõnus tunne. Ega mul endalgi tuli seal ju, siis kui ma palli hoidsin, siis tuli mingi 3 killi. Sa mõtlesid kolba, aga vastu kolpa. Jah. Nice. Aga ei, mulle ootpool selles suhtes praegult mängulaadidest vist meeldib kõige rohkem. Ta ei ole Capture the Flag ja see on, mis loeb. Mm-hmm. Seda küll. Nii, sinu Minu etteast on see, et ma olen jätkanud Shin Megami Tensei 5-ga. Ma olen sinna alla nüüdseks üle 10 tunni pand. Ja minu jaoks üks häirivaid moment on olnud see, et kui sa kolli ründad, sa ei näe kaardi peal kolli levelit. Sa pead kõigepealt teda nii-öelda ründama ja siis, kui sa teed selle esimese löögi, siis sa saad teada, mis level ta on. Ja plus siis see, et oli siuke juhus, kus ma mängisin mängu, seivisin ära, läksin edasi, jõudsin punkti, kus ma pidin siis nii-öelda boss fighti tegema. Aga keegi ei ütle mulle, kui kõva leveliga see boss on. Nii et põhimõtteliselt ma lendasin sinna sisse ja siis boss tegi one hit löögi mulle, kogu tiim oli surnud. One hit wonder. Ja one hit wonder oli see ja siis oligi selgus, et ma olin 2 levelit madalam kui boss. Isegi kui sa bossiga sama level oled, siis sa pead teda päris korralikult tampima. See on ka veits naljakas, aga igastas jah, see viimane boss, kes mind ühe löögiga maha võttis, siis mul läks kuskil tund aega mängu lihtsalt vastu taevast, sest vahepeal see punkt ega ei olnud. Oi, blin. Jah, et selles suhtes on veits nagu nürise. Aga üldiselt muidu lugu ise ja see on jätkuvalt väga hea ja see kogu see õhustik ja siuke, kuidas ma ütlen, ta on siis suurte poiste Pokemon, nii-öelda, kogu teema näid seal. Mm-hmm. Aga ajad juttu nendega. Ajad juttu nendega ja siis põhiline on see, et sa saad kahest teemonist teha nagu järgmise leveli teemoni. See on lahe. See on põhimõtteliselt nagu kõrdi Pokemoni evolvimine. Praktiliselt küll, jah. Seal on selle asja nimi Demon Fusion. Aga ei, selles suhtes, et ta kindlasti vaatamata oma kaadrisagedus probleemidele ja võib-olla siis veidi siukestele iganenud mängulaadi valikutele ikkagi pürgib sinna pigem esiotsa mängu aasta mängude osas. Et soovitan kindlasti mängida, kellele meeldivad rollikad. Aga siis, kellele meeldib peksta? Kellele meeldib peksta, siis praegult on Nintendo eShopis on mustareede müük juba alanud. Sponsored by Nintendo. See ei ole. Aga lihtsalt, noh, Xboxi peal ja ilmselt, ma ei tea, PlayStationi peal vist on ka. Jaa, on küll. Mina ei ole veel kuskilt mitte midagi leidnud väga. No, Switchi peal mis on positiivne, raha ja palles. Jah, Switchi peal ma leidsin 10 euroga on müügis siuke asi nagu Capcom Beat'em Up Bundle, kus on siis vanad Capcomi arkaadi mängud. Näiteks Final Fight, Captain Commando, The King of Dragons, Knight of the Round ja Warriors of Fate. Mis siis ongi siuksed väga lõbusad nostalgialaksud, kuigi noh, ma osasid siit ei ole
proovinud veel. Mm-hmm. Et minu jaoks nagu pakkus huvi Final Fight, mida ma olen... See on klassika, jah. Ja see on klassika, ainuke, mida ma ära tunnen sellest nimistus ka. Jah, sest ma arvangi, et teised vist ei ole kunagi nii-öelda konsooli release saanud, et nad pigem vist ongi arcade'i peal olnud. Mm-hmm. Aga näiteks The King of Dragons siit, selle ma tegin läbi ja ma ütleks, et päris nagu omamoodi oli mängida beat'em up'i, kus sa oled kas maag, vibulaske, siis mitte ambur või siis see nii-öelda mõõgamees, et see oli siuke üsna omamoodi kogemus. Mm-hmm. Muidugi, mis seal nagu veits naljaks on see, et sul on nagu endless kredit, et kui sa surma saad, noh, vaata, vanasti oli see, et sa pidid mündi panema. Sa võtad lihtsalt uuesti starti ja sa nagu jätkad samas kohas, kus sa surma said, sul nagu ei saagi kunagi see, selles suhtes see nagu mäng läbi. Et see on nagu veits liiga lihtsaks tehtud, aga ma saan ka aru, miks, et pigem ongi point see, et sa jõuaksid ikkagi mängu lõppu, mitte hakkaks jälle mängu täitsa uuesti nullist pihta. Okei, Kümsi eest soovitan täitsa võtta. See on Kümsi ka teistel platformidel olemas, et kui beat'em up mängud meeldivad, siis kindlasti see on hea valik. Hells yes! Aga et saaksite teha kõige õigema valiku, siis on aeg need mängud ka pinge järjekorda panna. Ma arvan, et kõige põhja võib panna Battlefield 2042. Jaa. Sest see kompott ei ole kohe kindlasti väärt, mis ta on 60 eurtsi, 70 eurtsi, sinna kanti raha, eriti kui sellel on ainult multiplayer. 80 ei ole? Ma ei tea. No ja ühesõnaga 60 plus eurtsi. Siis järgmisena Pokemon Brilliant Diamond, sest see on ainult tõsi hingelistele fännidele, kes ei saa ilma Pokemonit elada, minu silmis vähemalt. Edasi ma ei teagi, mida sinna panna. See on raske valik. See on raske valik, jah. No selle inscriptioni osas ma ei oska kaasa rääkida, pole mänginud. No Halo pigem oleks seal kõrgemas otsas. Tõsi. Capcom beat'em up bundle ma paneks ka pigem sinna kõrgemale, sest noh, ta on hea mäng. Ta töötab Switchi peal ideaalselt. Ja eriti tore on seda veel mängida siis, kui sul on arcade stick olemas. Jah, beat'em up on nagu selline sandr, millega on no see, raske mööda ka panna. Jah, selles suhtes küll. Et pead sitasti tegema seda ikka. Jah. Ma ei tea, ma pakuks kas Inscription või siis Shin Megami Tensei. Pakuks siis Shin Megami Tensei kõigepealt ja siis Inscription. No, ja siis Capcom beat'em up bundle siis ei no. Sest see on tasuta. See kaalub päris palju. No ja selles suhtes, et tasuta mängu puhul ma ei tea, kas see, et ta tasuta on, kaalub üle, aga... Aga ta on hea ka. Aga ta on hea, hea. Igatahes siis Battlefield 2042, Pokemon Brilliant Diamond, Shin Megami Tensei 5, Inscription ning saate parima mängu tiitli saab Halo Infinite Multiplayer. Sul ei beat'em up bundle vahel. Teine koht siis. Beat'em up bundle on teine ja siin Halo all inscriptioni peal. Anyway, need olid mängud sel nädal. Just. Uuel nädalal võib olla lausa uued mängud, teissugused mängud. Kes teab? Vahepeal üldse midagi välja tulemus. Tuleb kuulata saadet, plus ma kohe ütlen ka sulle. Enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, mis on jõudnud episoodini 26, kui ma ei eksi. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü ja Rein. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh ka Henrile, kes jätkuvalt meie saatele sisukordi vorbib. Level1.ee, sealt võite leida Leho artikli meestepäeva puhul, kus ta mängis mehiste meestega, peaosas siis mitte koos mehiste meestega, aga mänge, kus olid peaosas mehised mehed. Tulistamismängud olid need. Ja võibolla juba praegu on seal leitav minu muljed mängust Forza Horizon 5.
youtube.com/level1ee, sealt võite leida samuti Forza Horizon 5 hiljutine stream. Võibolla on seal mõni teinegi stream, kui juhuslikult vahepeal on neid laivi läinud ja linte võetud. Siis kui Andre ei mängi midagi. Või Sandre. Või Sandre, jah. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Evil Genius 2 World Domination. Ma ei tea, miks ma... Evil Genius 2, see sõnaga. PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X ja S. See ilmub 30. novembril. Ning 2. detsembril War Tales Steam Early Access PC peal, Century Age of Ashes PC peal, Archvale PC, Xbox One, Switch, Solar Ash PC, PlayStation 4 ja 5, Mecha Jammer PC ning Kung Fu Kickball PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, see kõik 2. detsembril. Kung Fu Kickball. Kung Fu Kickball! Tundub nii loll nimi. Tundub küll, jah. Üpriski loll. Tead, mis veel on loll või? No. Korraldada videomängudele, videomängu auhindadele pühendatud event ja siis seal mitte võimalikult vähe auhindadest rääkida. Just. Ja üldse videomängudest vähe vaid reklaame näidata. Hästi palju videomängu reklaame näidata, jah. Aga kahjuks on olemas selline asi nagu The Game Awards 2021. See leiab aset siis detsembri kuus, täpsemalt 9. detsembril. Ei ole vajalik. Jah, ja nüüd on selged nominendid, kes hakkavad erinevates kategooriates võistlema ja täpselt nii nagu on iga aastaselt tavaks saanud, siis toome need nominendid teieni, viskame enda 2 senti teie poole ja siis läheme eluga edasi. Game of the Year tiitli nimel hakkavad lahingud pidama Deathloop, It Takes Two, Metroid Dread, Psychonauts 2, Ratchet and Clank Rift Apart ja Resident Evil Village. Ütleks, et väga siuke pigem keskpärane valik. Kõik on head mängud, aga veits siuke veider küll. Ja. Ma ei tea, siuke... nagu veits off on see selles suhtes, et no minu meelest Ratchet & Clank ei ole kohe kindlasti mingi Game of the Year vääriline. Ta on hästi ilus. Ja, no aga, siis aga see on... tundub ka siuke nagu veits lambikas valik. Rift Apart on äärmiselt ilus PlayStation 5 mäng, aga see on, ma ei tea, mis ta on mingi 16. või 17. seerias, kus valdav osa mängudest on täpselt sama fiiliga. No, näiteks Deathloopist ma saan aru juba veits, et see on nagu siuke oma näoline mäng jälle. It Takes Two on nagu nii ja naa, et seal võib olla seda innovatsiooni ma ei tea, rohkem kui teistes asjades. Kui ma vaatan seda, siis absoluutselt nagu ei... Aga jah, see on... No, vaata, meil on mängimata, me peame seda nüüd mängima hakkama. Hilja juba. Treediga ma mingis mõttes oleks nõus... aga ma ei tea, kas ta nagu aast, no mingis mõttes jah, seda tegelikult on hea mäng, aga ta on, üldkonseptsioon on ikkagi ju Metroid, selles suhtes ei ole nagu nii midagi uut. Tõsi. Ühesõnaga mitte midagi ei ole siit võtta. Kas nagu isegi tõsiselt Forza Horizon 5 näiteks ei oleks sinna nominentide hulka mahtunud või mingi... Meil on ju väga palju muid mänge ka tund. Jah, on küll. Isegi aga fucking Shin Megami Tensei 5 oleks... Arvan, see oleks natuke liiga nish juba. Ei tea. See tundub väga siuke. Või no, mis iganes selles suhtes, et see aasta on väga palju häid mänge tund. Aga tõsi jah, nagu kuidagi väga veider valik. Best Game Direction, Deathloop, It Takes Two, Returnal, Psychonauts 2 ja Ratchet & Clank Rift Apart. Isegi Returnal oleks aastamängus võibolla hea valik. Jah, oleks küll võibolla. No Ratchet & Clanki asemel kas või Returnal oleks juba nagu kuidagi loogilisem nimekiri. Psychonautsi osas mingis mõttes ka ma isegi vaidleks, aga ma arvan, et Psychonauts 2 on parem ja huvitavam kui see Ratchet & Clank. On. Best Game Direction, ma ei tea,
Deathloopil on väga, väga lahe visuaalne stiil. Returnal on väga tuus. Psychonauts 2 on nagu ekstra äge visuaalselt. It Takes Two on nagu Resident Clank lihtsalt ilus. Kui ma vaatan, nagu järgmisena on siis Best Ongoing, eks? Ja ma ei saa siia maani aru, miks jätkuvalt pannakse põhimõtteliselt iga aasta täpselt samad mängud. Sellepärast, et need on mängud, mis pidevalt ongoing on. Ja aga miks sellest nagu alamgrupp üldse vaja on? Et tunnustada seda, et nad on jätkuvalt pildis. Ma arvan, et mängijate arv juba ütleb, et nad on jätkuvalt pildis. No jaa, aga ikkagi. Ma ei tea, see on nagu, minu jaoks on see nagu nii sõike veits lamp valik juba. Best on going, Apex Legends, Call of Duty Warzone, Final Fantasy 14 online, Fortnite ja Genshin Impact. Parim indie, 12 minutes ja mille kuradi pärast on 12 minutes ühelegi auhinnale nomineeritud, ma ei tea, aga Dead Store, Kena, Bridge of Spirits, Inscription, Loop Hero. Loop Hero isegi tegelikult vääriks seda. Loop Hero, Inscription, Dead Store, tõenäoliselt seda hästi palju kiidetakse. Kena, Bridge of Spirits oli tore, mitte midagi uut. 12 minutes though can go fucking fuck itself. Nagu mida? Mulle meeldib see, et Best Indial on põhimõtteliselt kolm mängu viiest on Devolver Digitali väljastatud. Võistleb ise endaga. Jep. Parim indimäng. Mulle meeldis see, kus see tüüp tegi enda õele lapse. Spoiler. Parim indi debüüt, Kena Bridge of Spirits, Sable, The Artful Escape, The Forgotten City ja Valheim. Valheimist ei olegi või ammu rääkinud. Parim narratiiv, Deathloop, It Takes Two, Life is Strange, True Colors, Marvel's Guardians of the Galaxy ja Psychonauts 2. Ja. Okei, parim Best Art Direction, Deathloop, Kena Bridge of Spirits, Psychonauts 2, Ratchet & Clank Rift Apart, The Artful Escape, ma enne ütlesin seda kuridi tavalise game directioni puhul, siis ajasin sassi, aga jah, ilusad mängud. The Artful Escape peaks proovima, see on Game Passis olemas, see tundub nagu väga suuke trippi ja tuus. Best Score and Music, Cyberpunk 2077, Deathloop, Near Replicant version 1.22474487139, Marvel's Guardians of the Galaxy ja The Artful Escape. Mis asi on Best Score? Mis seal sellel nagu mõeldakse? Ka muusikat. Okei. Eks siis võiks olla lihtsalt Best Music? No, Score on nagu originaal. Noh, nagu see nii-öelda. Omanäoline siis või? Ei. Ma ei oska tõlki, ma tean väga hästi, mis on. Aga see on filoloogi probleemid, vaata. Aga jah. Ütleme lihtsalt orkestr. Ota, Cyberpunk eelmisel aastal ei kandideerinud kuskile. Ei, sest oli peale seda daatumit, kus lukku läks. Cyberpunkist räägime veel korra. Best Audio Design, Deathloop, Forza Horizon 5, siin kõlbas auhind anda, Ratchet & Clank Rift Apart, Resident Evil Village ja Returnal. Okei, okay, jah. Siin võib iga üks olla. Ei oska vaja. Siin on Forza ja Returnal ja... Ma mälet Villageist muidugi nii palju. Best Performance, Erika Morias, Alex Chen, Life is Strange, True Colors, Giancarlo Esposito, Anton Castillona, Far Cry 6, Jason E. Kelly, Colt Vaughn, Deathloop, Maggie Robertson, Lady Dimitrescu, Resident Evil Village ja Ozzy Oma Akaga as Juliana Blake, Deathloop. Mulle meeldis, Colt Vaughn Deathloopis on hästi lahe. Mulle meeldis, seal intros on selline mõnusad naljad juba. Ta kuidagi väga intensiivselt elab kaasa kõigele sellele värgile. Okay. Kuidagi usutav, et on sellises kuidagi mäluaugu möllu keskel sattunud. Games for Impact, Before Your Eyes, Boyfriend Dungeon, Chicory, Life is Strange Through Colors ja No Longer Home. Mängin neist ainult kahte. Best Community Support, Apex Legends, Destiny 2, Final Fantasy 14 Online, Fortnite, No Man's Sky. Best Mobile Game, Fantasian, Genshin Impact, League of Legends, Wild Rift, Marvel Future Revolution ja Pokemon Unite. Pokemon Unite on ka sel aastal ilmunud. Vot kus mäng.
Pole kordagi proovinud. Yeah. Best VR / AR Hitman 3, I Expect You to Die 2, Lone Echo 2, Resident Evil 4, Sniper Elite VR. Väga piinlik on see, et Best VR on ainuke kategooria, kus Hitman 3 on esindatud. Mm-hmm. Hitman 3 ju ilmus ka see aasta. Jah. Yeah. See oleks ja väärinud jätkuvalt oleks väärinud ka aastamängu oleks väärinud rohkem kohti ja. Best Action Back for Blood Chivalry 2 Deathloop Far Cry 6 Returnal Best Action Adventure Marvel's Guardian of the Galaxy Metroid Dread Psychonauts 2 Ratchet & Clank Rift Apart Resident Evil Village ja nüüd Best Role Playing parim rollimäng mäng kus sa saad rolli astuda kus sa saad kehastuda kellekski teiseks mm-hmm. parim rollimäng Tales of Arise mm-hmm. Shin Megami Tensei 5 Scarlet Nexus Monster Hunter Rise Cyberpunk 2077 parim rollimäng ei siin ei ole puud, ma tahtsin puud panna Siin võib, see oli see. Parim rollimäng. Cyberpunk. Cyberpunk, parim rollimäng. Hui. Parim kaklusmäng. Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, The Hinokami Chronicles, Guilty Gear Strive, Melty Blood Type Lumina, Nickelodeon All-Star Brawl ja Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown. Pole ühtegi neist mänginud kaheks. Ei ole ka. Parim peremäng, mis... ühtlasi võiks olla ka tegelikult lihtsalt parim Nintendo mäng, kui seal ei oleks It Takes Two'd, sest ülejäänud kandidaadid on Mario Party Superstars, New Pokemon Snap, Super Mario 3D World plus Bowser's Fury ja Warrior Get It Together. Mõtle, kui sa oled nagu, sul on neli mängu selles kategoorias mm-hmm. ja siis tuleb It Takes Two ja võtab ära sellest. Jaa. Üldse ei üllatuks. Mm-hmm. Parim sport kaldkriips rallikas F1 2021, FIFA 22, Forza Horizon 5, Hot Wheels Unleashed ja Riders Republic. Parim simulatsioon või strateegia Age of Empires 4, Evil Genius 2, World Domination. Mis Humankind. Pole veel väljaski, võt? Mhm. Yeah, okay. Humankind, Inscription ja Microsoft Flight Simulator konsooli peal siis nee. See oli eelmisel aastal PC peal yeah. Yeah. Parim multiplayer Back for Blood It Takes Two, Knockout City Monster Hunter Rise, New World ja Valheim oodatuim mäng on Elden Ring God of War Ragnarok Horizon Forbidden West Legend of Zelda Breath of the Wild järg ning Starfield. Ja siis viimasena, mis me saame veel välja tuua, on siis Innovation in Accessibility, ehk siis mängud, millel on hästi palju erinevaid viise, kuidas võimalikult palju inimesi saaks mängida neid. Far Cry 6, Forza Horizon 5, Marvel's Guardians of the Galaxy, Ratchet & Clank Rift Apart ja The Veil, Shadow of the Crown. Siin muidu alla peale edasi. Ja... See on mingi ramp, see on mingi content creator of the year ja best e-sports game ja mingid e-sporti asjad ja keda kotib? Ja ma ei ütle nagu seda ma ei tea, et e-sport ei oleks tähtis, mm-hmm. aga nagu selle ürituse kontekstis on see minu mõelest selline suhteliselt lamp ja mm-hmm. et nagu kui sa lähed sinna mingi, ma ei tea, nagu ma ei kujuta ette, et keskmine selline tõsihingeline CSGO mängija on nüüd nagu elevil sellest, et holy shit, ma vaatan The Game Awardsi, et saada teada, kes on aasta parim e-sporti treener. Jaa, seda kindlasti. Nagu fuck it. Mm-hmm. Ma ütleks ausalt, et kui kogu seda nimekirja nagu läbi käia, siis kuidagi, ma ei tea, siuke mage on see nimekiri, või nagu osad, selles suhtes, noh, head mängud on paljud seal, aga kuidagi nagu valedesse kategooriatesse jagatud või ma ei tea, siuke Jeff Keighley. Jah. Võt siis, see oli DGA, jätkates kolme täheliste kombinatsioonidega, siis GTA, GTA, GTA,
Põhimõtteliselt Rockstar vahepeal sai aru, et they done goofed ja siis nad palusid vabandust ootamatute probleemide eest. Kas GTA triloogi oli ootamatu probleem? Need probleemid, mis ilmnesid, need olid nii ootamatud. Need ümmargused mutrid ja mis iganes veel arvukad täheväed ja mis seal veel olid. See võiks pikemalt käia. Ja nüüd, noh, mida enamad nad saavad öelda, kui et jah, me parandame selle mängu ära ja ühtlasi siis tuuakse tagasi müügile küll aga Rockstari launcherisse PC peal need klassikalised GTA mängud, ehk siis need, mis nad vahepeal Steamist maha võtsid. Õnneks on see, et kuna vaata mul vanast ajast on... Ja kui sa ostsid selle uue, siis sa saad need klassikalised tasuta. Selles suhtes on hea, et mul Steamis on need vanad alles. Et ilmselt see, kui sa olid varasemalt ostanud, et siis nad neid maha ei roogi sul. No, jah. Ja ühtlasi ka otsustasid ühed mooderid, et jäävad enda põhimõtetele kindlaks. Nemad, kes siis, kuidas ma on reverse engineering GTA source code. Jah. Kuidas see, millega nad ongi... Tuletad lähtekoodi. Jah, tuletad. Sest sa ei ole midagi kopeerinud, sa oled lihtsalt tuletanud selle. No sa põhimõtteliselt lammutad kogu mängu laiali ja hakkad seal jah, niimoodi seda koodi nagu sonkima põhimõtteliselt ja siis hakkad seal tuletama kõike seda uuesti tagasi. Ühesõnaga mooderid tegid seda, Take-Two kaebas nad kohtusse. Täiesti ilma asjata. Või tähendab, Take-Two esitas neile mingisuguse süüdistuse et pange see värk kinni või me läheme kohtusse ja siis need võinnad just, et tavai, lähme kohtusse. Kas on sellest nüüd lõpuks tulnud midagi ka, kas nad kaotasid või? Ei, see alles oli teema. Mina siiski leian, et see on täiesti õigustamatu asi, sest nad ei ole mitte midagi nii-öelda pahatahtliku selles suhtes näinud, et sul kõikide nende asjade jaoks peab olema siiski originaalteos olemas. Nemad lihtsalt antsid omapoolse panuse, et see mäng parem oleks. Jep. Ja Rockstar või noh, Take Two mõtles, et oi, me võtame nagu need alternatiivsed allikad ära, siis inimesed hakkavad meie seda rämpsu astma, aga tutkit. Ma tahaks tegelikult teada, mis on GTA triloogia remastered müüginumbrid. Tõenäoliselt liiga head. Et selles suhtes ongi nagu kõige suurem mure koht on see, et sa põhimõtteliselt ostab põrsas kotis, aga tootjad see ei koti, sest tema ju näeb asja numbrites, tema ei näe seda, et sul mingi Jüri kuskilt kapakohilast, talle ei meeldi see GTA, teda see ei koti. Tema näeb, et sa ostsid selle 60 euroga, mul on pohvi. Tunt. Nii on. Jep. Liikudes edasi, okei, why the fuck ma selle olen siia pandud. Mille? Mingi Keanu Reevesi linki. Aga Blizzardis toimub jätkuvalt asju. Oi, Blizzardis on ikka väga elukeema läinud. Jaa. Bobby Kotikut tahetakse kottida nüüd. Bobby Kotik ütles, et tema on nõus Blizzardist lahkuma või vähemalt enda töökohalt praeguselt ametipostilt lahkuma, kui antud situatsioon või siis noh, kus need, nagu need probleemid ei saa kiiret lahendust, kui see nagu nii-öelda null tolerants igasuguse ahistamise ja muu pahana suhtes ei hakka koheselt tööle. Aga mul on see küsimus, et mis see annab, kui tema lahkub. Ei no, ma ei tea, jätab märgi maha. Ja siis teine asi, mis ka suht iljuti selgus, oli see, et moodustati komisjon selle konkreetse nagu asja jälgimiseks ja siis selle komisjoni moodustasid Blizzardi juhatuse kaks naisliiget. Eks nad kontrollivad ise ennast seal põhimõtteliselt.
Okei. Kummaline. Jah. Yeah. It's all so stupid. Aga mingis mõttes, noh, see Bobby Kotick võib nihi tõmmata küll. Selle vastu ei oleks midagi. Kas sul on ka selle vastu midagi, et ämblik mees jõuab lõpuks ometi Marvel's Avengersisse PlayStationil? Ausalt öeldes. Jumala pohul. Kusjuures me oleme oodanud, noh, oleme oodanud seda, mis me mingi kuridi aasta aega või, isegi rohkem, ilmas eelmise aasta septembris äkki vist või. Midagi siukest, jah. Ja, ja ühesõnaga üks müügi argumentides PlayStationi peal oli see, et nende versioonis ilmub eksklusiivselt ämblik mees. Ja siis vahepeal on jõudnud Marvel's Avengersisse päris mitu uut tegelast. Kate Bishop, Hawkeye, Must Panther, kõigil neil on olnud kaasas mingi siuke pisikene loojupp. Nagu need missioonid selles loos eraldi lamp on ju. Aga see on no, mingi narratiiv, mingi siuke narratiiv. Vähemalt on, nagu, üritatakse. Jah, midagi vähemalt üritatakse. Aga ämblikmehe puhul ei ole mingit narratiivi seal. Mingit, ma ei tea, mingid audiopäevikud on kuskil ja mingid üksikud katsiinid, mingid koomiksi stiilis. Ja siis üle on lihtsalt see, et no tavai, sul on ämblikmees, mine tambi nüüd tüüpe. Okei. Okay. Ja mis see tähendab, et see on nagu eriti nutune seis. Sellepärast, et oletame, et sa kaalusid eelmisel aastal, et kummale platformile sa võtad. Noh, eeldusel, et sul on nagu variante. Kaalusid, ma vaatasid, et okei, tahaks Spider-Maniga mängida siiski, võtan PlayStation oma. Ja siis sa ootasid seda mingi kuridi üle aasta. Ja nüüd saad mingi tüübi lihtsalt ja mitte midagi rohkem. Kas tema üldse seal nagu... Ma kujutan ette, et tema see mängitavus on ka kindlasti väga kehv. Ma ei tea, ma vaatasin mingid videoid, saad natukene seal seda webswingi teha. Jääd ükskõik kuhu kinni, vaat see on nagu selline nähtamatu lagi taevas, et sinna kuridi see võrk kinni. Põhimõtteliselt nagu PlayStation ühe peal vähem. No jah, no seal ei ole muidugi väga võimalik teha ka mingi paremat, et sul on nagu need tasemed on nii avatud juba osad, kuskil mingi kuridi kõrbes lippad ringi. Aga ma ei tea, see nägi lamp välja, sest nagu see default kostüüm, mis tal on nagu tegi siuke nutune ja, ja see voice acting ei ole üldse hea ja, või noh, kui sul on nagu keegi tõi Twitteris hästi välja, et sul on konsooli peal väga hea ämblikmehe mäng. Kaks tükki lausa. Jah, aga sul on nagu konsooli peal väga hea ämblikmehe mäng ja siis sa arvad, et on hea mõte tuua üht teise teosesse ämblikmees, mis sul on nagu tunduvalt kehvemini tehtud. Ja siis sa arvad, et nagu see imponeerib inimestele. Ja see on eksklusiivne. Ja see on eksklusiivne, jah. Et kui sul on juba nii kui nii eksklusiiv, siis miks mitte lihtsalt tuua seda ämblikmeest, kes sul juba on seal? Jah. Et see, ma ei tea, mis sa mõtlesid. Ei tea, selles suhtes Marveli mäng on nagu ta on. Rääkisime varem Battlefield 2042, räägime natukene veel, nimelt on see teos üpriski halvasti vastu võetud eelkõige Steamis, kus ta on garanteerinud, no okei, garanteerimine on nagu natukene karm sõna sellepärast, et tegelikult see edetabel on pidevas muutumises, aga vähemalt praegusel saate salvestamise hetkel on ta Steami halvimate mängude edetabeli top 10. Wow. Seda siis mõõdetakse selle järgi palju seal negatiivsed arvustusi on, mida Battlefieldil on no ütleme mingi siuke 30 plus 1000 negatiivset arvustust 43. See on valus. Või noh, 32 plus. See on mostly negatiiv oli selle. Ja praegusel hetkel ta on vahepeal langenud, on Battlefield 10. Positsioonil. Temast ettepoole jäävad Kodus, Rollercoaster Tycoon World, Gasp, Identity, Kinetic Void, Uriel's Chasm, Flatout 3 Chaos and Destruction ning vankumatu liider eFootball 2022. Mis tõesti on kelts. Nutune. Võtaks selle peale. Veitsa nutune. Kuskil väidetakse, et Mass Effect Legendary võib jõuda Game Passi.
Mis tast juba möödas on vähem kui aasta viimus? Kevadel äkki või? Kevadel vist, jah. Ja. No, mingis mõttes oleks juba aeg ka, et ega ta kava võib, no. Issa, ega ta midagi uut otsaselt meile ei toonud, lihtsalt parem graafika. Jah. Aga see pole muidugi kinnitatud ja kuskilt käis läbi vahepeal ka see, et näiteks Cyberpunk võib Game Passi jõuda, aga see lükati ümber, jah. Vähemalt praegu. Ütleme niimoodi, et hetkeseisul isegi ei tahaks tasuta seda mängida. Wow! What the fuck? Vaadates, mis seisus see mäng on, siis nagu, miks ma peaks enda aega raiskama? Tõsi. EA lainele jätkates siis Tais käis EA-le välja idee. Oh, kutid, äkki teeks Star Wars Battlefront 3. Ja siia ei ütles, et pigem ei. Sest, no, seda ei ole vaja. Ja. Plus nagu nad on aru saanud, et... Kaks osa juba on. Jah, kaks osa on, plus nagu kuna see litsents on nüüd nii selline lahtine, et neil ei ole enam seda kohustust seda mängu võrpida ja Disneyle raha anda, siis nad pigem keskenduvad Battlefieldile. Jah. Mis on ka, praegu õige otsus. On vaja keskenduda sellele mängule ja see paremaks teha. Veel uutest mängudest vahepeal kuulutati välja Warner Brothers Gamesi poolt tasuta kaklusmäng Multiverses. Mis on nagu Smash Brothers. Ja praeguseks on seal sellised tegelased nagu Batman ja Superman ja Wonder Woman, Harley Quinn, Shaggy, Scooby-Doo multikast, Bugs Bunny, Tom ja Jerry, Jake Dog ja Finn the Human Adventure Timeist, Steven Universe ja siis sealt samast multikast veel Garnet ja siis mingi Rain Dog, mis on mingi originaalne tegelane ja Arya Stark Game of Thronesis miski pärast. Eks siis see näitab, mis sorti tegelase sinna veel kunagi tulevikus võib lisada. See nägi tegelikult suht okei välja, arvestades, et on tasuta. Jah. Ja siis sinna saab mäng, kuridi tegelasi müüa ja mingit mis iganes asju, karakterid ja värk. Või noh, see oligi tegelane. Skinne ja värke. Aga ma ei tea, kuna see on tasuta, siis saame selle kunagi millalgi ära proovida tõenäoliselt siis 2022. aastal. Ma eeldan. Praegu sai kuskile beetadesse või alfadesse kuhu iganes kirja panna. Ma tegin seda vist ära. Vist. Ma ei mäleta, kas ma sain confirmationi või mitte. Aga jah, it's free, y'all. It's free. Ja rääkisid asjadest, mida veel peab ootama, siis Saints Row algselt pidi ilmuma, see uus siis reboot pidi algselt ilmuma veebruaris, nüüd ilmub 23. augustil 2022. Selles mõttes, et ei osanud oodata nii kui nii, nii et vaat ole. Ma ei tea ühtegi mängu, mis uuel aastal ilmub. Ma ka mitte. Pole süvenenud. Xboxi asjad on nagu nii teadmata tulevikus. Ja võibolla saavad üldse vahepeal cancel'i. Aga ma ei tea, ma arvan, et liigume siis selle... On aeg! Põhiosa juurde. Põhiosa. The main meat. Yeah. Lassi jättis mis meile siis sellise mõtlemisharjutuse. Mis oleks need viis mängu, millega oleksite nõus elu lõpuni aega veetma? Muid mänge ei eksisteeriks, aga need viis saaks uut sisu juurde. Väike story kõrvale, miks ka selles suhtes võiks realistlik utoopi olla, et kui arendaja muna on hetkel, siis oleks ka sellisel juhul nii. Arendaja muna? Kas see on mingi räpane nali või? Ei oska öelda. Ühesõnaga, et kui ta on katki praegu, võt. Ühesõnaga... No ilmselt jah, kui ta on... Viis mängu? Jah, viis mängu. Ma arvan, et ma võibolla ise kategoriseeriks enda jaoks need ära, et oleks üks rollimäng, üks tulistamismäng, üks automäng, üks kaklusmäng ja üks platvormikas.
Okei. Ma ei viitsi mõelda niimoodi. ma ütlen kohe ära. Ma ei viitsi mõelda niimoodi. Aga mõtle, kui nüri on, kui sul on kõik viis mängu on ainult tulistame. No, see vahet ei ole. Chaucer vist ütles ka Discordis, et Breath of the Wild oleks üks. Sest sinna on ju hea lisad asja. Ta oleks rollimängu alla pigemaks. Mina ei tea. Seiklusmäng on ta tegelikult. Võitse. Jah, ma selles suhtes on nõus, aga ma arvan... Seda on selline hea vaata, kui sa mängid vahepeal teisi asju, siis saad tagasi Breath of the Wildi juurde jälle liikuda ja kui sinu tuleb uud sisu juurde nii või naa, siis seda enam. Et on selline natuke värskust ka. Jah, aga ma arvan, et ma hetkel... Ma mõtlen veel selle peale, kas ma ta enda nimekirja panen. Mõtle. Ei paneks, aga ma arvan, et näiteks tulistamismängudes kindlasti ei oleks mõni tuum. Mm-hmm. Kui ta uut sisuga saaks, oleks päris tuus. Mm-hmm. Milline neist? See on hea küsimus. Ma arvan, et ilmselt siuke... No Doom 2 ilmselt oleks põhiline, et kui mingid moodid ja asjad ja kõik särgid oleks. Et siis... Panen see lihtsalt kirja. Pane. Doom 2. Jah. Oi. No kuna ta on lihtsalt nagu nii läbi aegade mu siuke lemmik shootereid ka kogu aeg on, et siis miks mitte. Mõtlen, et kui sul on nagu elu lõpuni, siis on vaja sellised teosed, mis oleks juba eos üles ehitatud sellele, et nad on hästi pikaajalise pinnaga. Mm-hmm. Või mida saaks nagu niimoodi mängida järjest ja järjest, et ei oleks selline liiga ühe ülbaline kogemus. Mm-hmm. Ma arvan, et ma võtaks teiseks Papers, Please. Jaa, see on üsna siukse hea randomiga mänge, kui sinna sisu juurde oleks, siis mm-hmm. oleks päris hea valik tõesti. Ja seal on nii kui nii neid viise ju erinevaid, kuidas asjadele läheneda. Mhm. Jaa. Niis on kõsegi chill mäng. Töö tegemine on videomängudes vahel ikka päris mõnus. Mm-hmm. See on nagu full on töö tegemine lihtsalt. Mõtlen selles suhtes, kui see nii lähen, et siis ma algul mõtlesin, et rollikaks paneks võibolla mingi Diablo või mingi... No see on ka selline veits endless grind võimalik teha. Jah, aga no okei, okay, tegelikult Diablo puhul isegi jah, Diablo 2 oleks juke, kui ta uut sisu saaks, oleks ta väga, väga äge. No põhimõtteliselt, kui ta läheks stiili, siis mis meil oli see tasuta Diablo stiilis? Path of Exile või? Jah, et kui ta läheks midagi sinna kanti, siis võibolla täitsa toimiks isegi. Mm-hmm. Ütleme, no paneme Diablo 2 sinna. Diablo 2. Mm-hmm. Kahel ainel. Meil on mõlemil kolm mängu veel. Jaa, oota, mul on siis üks tulistamismäng, üks rollikas on olemas, siis on veel jäänud automäng. Mis mul veel seal oli? Fuck, ma ei ole juba täiesti pekkis juba on pekkis see ja süsteem. Ja platformikas automäng ja aga mis see... Sellepärast ei tohigi nagu committida liiga jaa, palju. Okei, ma jätan selle viimase lahtiseks. Ma võtaks järgmisena sellise asja. Mäng, mida ma olen mänginud hästi palju. Mm-hmm. Korduvalt läbi. Mis siis, et on nagu samasugune. Mm-hmm. Ma jälgin konkreetset teekonda ja ta on lineaarne ja värki. Mm-hmm. Punisher, Xboxi peal. Üldse ei tea. See on kolmanda isiku vaates märuli mäng tulistamine, mm-hmm. kus sa oled siis Punisher ja käid ringi ja tapad pätte ja, mm-hmm. ja vahel isegi väga võikal viisil seal mingi selline läbikuulemissüsteem. Aala saad mingil tüübil natis kinni võtta ja siis nagu lõhud akna ära niimoodi, et vaata ainult kuriti klaas jääb alles ja siis tõmbata selle kuriti kõri juurde ja ütled, tavai, räägid mulle või? Mm-hmm. Annad mulle infot ja siis... Siis läheb nii või... Ei, no nii või naa saab... Mm-hmm. minna, et ta võib sulle infot anda ja siis ikka tõmbad nagu okay. Mina tavaliselt tegin nii. Mm-hmm. Aga see on kuidagi selline, ma ei tea, see on tuus. Mm-hmm. Mõtlen. Noni. Mm-hmm. Ma arvan, et üks selline hea kaklusmäng oleks võibolla näiteks Mortal Kombat.
Okei, milline? Ma ütleks, et isegi 11. Oli 11 selline mõneks. Oli küll, jah. Sest kui sinna nagu pidevalt sisu juurde tuues, tahaks väga hea mäng. Okei. Ma ei teagi nüüd. Ma arvan, et teeme selle raundi lihtsama. Forza Horizon 5. Ma isegi korra mõtlesin ka, et kas automängud alla see panna, aga no, korra mõtlen, et kas mul on mingeid automänge veel, mida ma nagu väga palju mängisin või mitte. Aga hetkel vist ei tule. Korra mõtlesin Burnout Paradise. On mõeldud ka selle peale. Ma korra mõtlesin esimese driver peale, aga siis mul tuli meeldud, et see ei ole nii hea. Ja, ma isegi It's korra mõtlesin well. Need for Speed selle Hot Pursuiti peale. Issand jumal, ei, never. Aga tead, ma arvan, et ma panen ka ilmselt Forza 5. Horizon 5 tähendab, sorry. Paned kogemata Forza Motorsport 5. Ei, jumala just, ei. Pead mängima seda elu lõpuni. Ei. Mis võiks olla viimane mäng? Nüüd on, oi, nüüd läheb juba keeruliseks. See on see last stretch. Mõttekoht. Kirjutan enda nime ära sellist. Aga mis see võiks nüüd olla? Kui uut sisu tuleb, ma panen natukene veits cop-out. Picross S. Mõtlen, ma ei tea, mis osa, aga lihtsalt üks neist mängudest. Uusi neid kuridi mõistatusi tuleb, siis davai. Korra vahepeal mõtlesin, et päris hea siuke, minu ajaks siuke hea elulõpuni mängu ajaks võibolla Dark Souls, aga kui sinna uut sisu ka tuleks, ma arvan, et ma isegi ei jõuaks elulõpuniks läbi teha, aga ma ütlen tegelikult ma tean seda, et ma tahaks mingi platformikat panna sinna, sest siuke nagu kurat, ma vist isegi paneks Sonic Mania plussi. Opa! See tegelikult see on päris hea mäng. See oli siuke ma mõtlesin, et kas Mario, aga sama kurvipall. Aga vasakult väljalt. Välja. Aga siis läheb lukku või? Jah, ma arvan küll. Nii, kui meil oleks valida 5 mängu, mida mängida elu lõpuni, siis minu mängud oleks The Legend of Zelda Breath of the Wild, Papers, Please, Punisher, Forza Horizon 5 ja Picross S. Allani mängud oleks Doom 2, Diablo 2, Mortal Kombat 11, Forza Horizon 5 ja Sonic Mania Plus. Olemas. Viis mängu. Lähme nüüd neid mängima. Aga mitte elu lõpuni, ainult järgmise nädalani. Just. Ja siis kohtume taas. Teeme Ciao. Ciao.